Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.